Ассалому алейкум армагазах каналымызға қош келдіңіз. Қазақстан жәнде жаханда болып жатқан ең соң жаңалықтар талашылар қатарында біліңіз келсе ондарнамыздағы подписете жәнде бір ғана лайктемелерін баса кетуді ұмытпаң. Ал біз болса сізге ең соң жаңалықтар талашылар қатарында жеткізу тұғын каналымыз біз бастадық. Тоқаев халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтайды. Баршаңызды халықаралық балалар күнімен құттықтаймын. Бала бауыр етіміз. Олар еліміздің ертеңі. Мемлекет өкелең ұрпақтың білімді әрі жан-жақты болып өсу үшін барлық жағдайды жасайды. Балаларымыздың болашағы баянды болсын деп жазды президент. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау-саламат болыңыз.